Diolch yn ddiweddio. Diolch yn y ti o ddew am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfroni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrd pli tywallt ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal drydydd nos Iau o'r mis sef Awst 21. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Ydych chi ddechrau trwy ganu Emynau 20 a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a'n chariad yma'n nawr. Emynau 20 gewn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r salmau, y salm gyntaf. Y salm gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwyn ei fyd, y gŵr ni rodia yng nghyngor yr anniwiolion, ac ni saif yn ffordd pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr. Ond sydd ei wyllus yng nghyfraith yr arglwydd ac y myfyrio neu gyfraith ef ddydd a nos. Ac y fe a fydd fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwn a rydd ei ffrwyth yn ei bryd,
a'i ddalen ni wywa a pha beth bynnag awnel efe alwydda. Nid felly y bydd yr anniwiol, ond fel ma'n is yr hwn a chwal y gwyntymaeth. Am hynny yr anniwiolion ni safant yn y farn na phechaduriad yng nghynulleidfa rhai cyfiawn. Canis yr arglwydd a edwyn ffordd yr rhai cyfiawn, ond ffordd yr anniwiolion a ddifethyr. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw, trwy heddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch bod ffordd wedi hagor ar ein cyfer, dy fod wedi darparu y ffordd y gallwn dod i'th bresenoldeb, ac yn gallu dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dy fron, yn dod yn llwyr trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am sil arall, am gyfle arall, i ddod i ganu dy glodydd, i geisio dy wyneb, ac yn gofyn i ti o Dduw i drigarhau wrthym ni o'r newydd, ac awn dystio ar ddiwedd y dydd heddi, ein bod wedi treulio amser yn dy gwmniad di. I ni'n falch o cael dod i'th di, i ni'n falch o gallu cadw'r sabath, i ni'n falch am y pethau yma, ond o Dduw ofer yw y cyfan os nad wyt ti yma gyda ni. Os nad ydyn ni wedi profi dy fod yn agos atom, ath bresenoldeb yn llenwi'r lle. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, i lenwi'r lle yma gyda bresenoldeb, ac awn dystio dy fod wedi dod i'n plith. I ni yn ddiolchgar dy fod yma gyda ni o sil i sil, ond o Dduw, i ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth, o fwy o bresenoldeb, cawn fwy o fwynhad dy fod ti yma, wrth i ni ganu dy glodydd. O Dduw, i ni yn diolch am yr adegau ni'n gallu tystio wrth canu dy glodydd, i'n bod wedi teimlo dy agosatrwydd a'r bresenoldeb. Ond o Dduw, i ni'n gofyn am fwy. I ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth. I ni gofyn wrth i ni ganu a byddwn ni yn gwybod y fod yma yn ein plith, ac ein bod yn dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. O Dduw, i ni'n gweddio wrth i'th air cael ei gyhoeddi, y byddu di'n dod lawr yn nerth yr ysbryd glân, y byddu di'n rhoid y nerth ar awdurdod, wrth i'r gair cael ei chyhoeddi, a bydd yn cyrraedd y neidiau pobl. Ac o Dduw, y bydd yr rhai sydd yn bell o'th bethau di, yr rhai sydd yn farw yn ysbrydol yn ei tywyllwch, yn dod i oleini'r efengil. Ac o Dduw, i'r rhai sydd yn oeraidd ac wedi crwydro, byddu di'n ei dwy'n yn ôl yn agosach at ti. O Dduw tyrd, gweithio yn rymus yma yn ein hoedfa ni, gad i ni fedru dweud ein bod ni wedi dod i ti, ath bod yma yn barod. O Dduw, i ni yn gofyn i ti cadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n hefyd mor ymwybodol os wyt ti yma, mae'r un drwg am rwystro. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio byddu di yn ein cadw ni, yn ein diogelu ni, yn cadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n cyflwyno'r holl ddydd i ti ac yn gweddio am y dyddiau sydd o'n blaen ni. Ac i ni yn gofyn i ti rhoi disgwyliadau mawr i ni, a byddu di yn dychwelyd i'n plith, a byddu di'n troi ni fod yr hyn dylsyn ni fod. Helpa ni fod ar dan am dy bethau di. Helpa ni yn ystod y dyddiau sydd o'n blaen ni nawr i sefyll mewn ffordd yr wyt ti am i ni sefyll. O Dduw, mor aml i ni'n sefyll yn y ffordd i ni'n credu sydd yn gyfleus i ni. I ni'n gwneud safiad sydd yn iawn i ni ei wneud, ond o Dduw, efallai mor aml, nid yw hwn yn agos at y ffordd yr wyt ti am i ni fod. A felly o Dduw, gwna ni yn rhai sydd yn fodlon ildioeth awdurdod di, a byddwn ni'n plygu ger dy fron, ac a byddwn ni'n fodlon i sefyll yn y ffordd yr wyt ti am i ni fod. Helpa ni o Dduw, nertha ni arwain ni, tywallt ysbryd arnom nawr o Dduw, arwain ni yn ein haddoliad, helpa ni i'n godi i ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd, gan mae honno ti y daw ein cymorth. Felly o Dduw, tyrd i'n plith. Bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 293. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr I ni. 293 gen I sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o'r salmau, salm gyntaf ar 2 adnod gyntaf fel testyn. A I ddarllen y 2. Salm gyntaf ar adnod gyntaf. Gwyn ei fyd y gŵr ni rodio ynghyngor yr anifolion ac ni saif yn ffordd pechaduriaid ac nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr, ond sydd ei ewyllus yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio neu gyfraith ef ddydd a nos. Ac efe fydd fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwn a rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa, a pha beth bynnag awnel efe a lwydda. Nawr hyn I ni yn ei ddysgu, wrth I ni edrych yn cwmpas ni. Bob dydd siwr o fod yw fod pob un a enir yn ceisio hapusrwydd o ryw fath. Maen nhw am I byd I fod yn wyn. Maen nhw am I bopeth I fod fel maen nhw eisiau fod. Hyd yn oed, mae yna rai pobl sydd ar ryw natur digalon. Ac maen nhw'n hoffi
bod yn ddigalon ac bod yn anfodlon am ambell i beth, ond allech chi bron iawn a dadle, mae dyna yw eu hapusrwydd nhw, i fod yn y fath stad. Mae yna rai, dyna yw eu cymeriad nhw. Dyna lle maen nhw'n hapus yn cwyno neu'n anfodlon. Ac felly maen nhw'n fodlon mewn ffordd rhyfedd iawn, ond yw e? Ond yr hyn i ni'n weld gan amla, ym mhob rhan o'r byd, drwy bob cyfnod o hanes y byd, mae dyn yn deheu am ryw fath o hapusrwydd. Nid yw dyn yn gwybod beth yw hapusrwydd, ond mae'n rhywbeth y tybed nhw sydd yn dod â ryw fath o bwrpas a ryw lonyddwch iddyn nhw. Ddim yn siŵr beth yw'r peth yna maen nhw'n chwilio amdano, maen nhw wastad yn chwilio amdano fe. Gallech chi ddadle, mae hyd yn oed y Cristion, os yn Cristion neu falle rhai sydd yn Gristnogion, i ni'n gallu syrthio i hyn, i ni'n anfodlon os nad i ni'n cael ein ffordd ein hunan. Os nad yw popeth fel i ni eisiau fe fod, i ni'n anfodlon ac yn anhapus. Ond yn sicr mae i weld yn y byd. Y mae dyn yn byw i bleser. Hynny yw, maen nhw'n gweld fel i pleser nhw. Wrth gwrs, mae pleser yn amrywio o berson i berson. I rai bobl, mae cerdded ar hyd mynyddoedd mawr Cymru ac yn gweld yr prydferthwch yn hyfryd, ond mae rai fi ddweud o ran yn bersonol, bydde dim os gen i fynd i'r ben y mynydd ac edrych ar prydferthwch ein gwlad ni, ond bydde cerdded yna ddim yn gymaint o bleser i fi. Bydde fe'n waith caled. Ac felly mae'n dibynnu yn diwedd. Mae rai pobl yn hoffi hynny. Mae rai pobl yn hoffi chwaraeon, felly mae'n gyd yn dibynnu beth yw pleser i'r unigolyn. Ond un beth sy'n sicr, mae pobl yn deheu am bleser ac am hapusrwydd rhywbeth i bodloni nhw. Wrth gwrs, mae yna pobl yn chwilio am hapusrwydd a phleser cnawdo, pleserer cnawd. Ni'n gweld hyn ar y penwythnosau. Pobl yn llenwi meddyliau a phob math o bethau ar y penwythnos. Ni'n gweld byw i'r penwythnos ac cerdded ar hyd strydoedd ein prif ddinas ni yma yng Nghaerdydd. Byddwch chi'n gweld beth yw diffiniad hapusrwydd llawer. Nos Wener tybiwn ni a nos Sadwrn bydde diffiniad o hapusrwydd y byd. Bydden nhw allan yn gwneud amryw o bethau. Ond wrth gwrs, ceir hyn am bob math o feisydd, poblogrwydd, statws ac yn y blaen. Mae Spurgeon yn dweud, os yn ceisio hapusrwydd, yna fe ddyle pawb ddarllen y Salm gyntaf, achos dyma i chi ddiffiniad, dyma i chi ddisgrifiad o beth yw gwir hapusrwydd a gwir bodlonrwydd, sef yr un sydd yn wyn ei fyd go iawn. Mae'r holl fyd yn chwilio am rhywbeth sydd yn mynd i wneud i byd nhw fel maen nhw eisiau fod, ond maen nhw'n dod mor fyr oherwydd pechod, maen nhw'n dod yn fyr. Dyn nhw ddim yn fodlon, nagyn. Yn sicr i chi, chi'n gweld nhw erbyn y penwythnos, fydden nhw'n fwy anfodlon erbyn bore dydd Llun, ac maen nhw'n mynd trwy wythnos arall, ac yn mynd o wythnos i wythnos, a does dim byd yn ei bodloni nhw. Ond mae'r gwir hapusrwydd yma yn y Salm gyntaf. Dyma yw hapusrwydd. A dyma i chi diffiniad o'r Cristion. Os dim ond y Cristion gall wir fod yn hapus. Dyw e ddim yn bosib i'r byd fod yn wir hapus. Mae'n amhosib iddyn nhw. Achos y pwrpas yn creuwyd nhw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac os nad ydyn ni'n gogoneddu Duw, ac os nad ydyn ni'n mwynhau presenoldeb Duw, yna fyddwn ni byth yn hapus. Ond dyna lle mae'r byd yn dod mor fyr. Mae nhw'n meddwl mae hapusrwydd yw llenwi i dyddiau nhw a pethau maen nhw'n mwynhau wneud, a balchder, a poblogrwydd, a chwant, a digon o fwyd, a digon o ddiod, a llawer o wyliau, a tai crand, ceir hyfryd, llawer o ffrindiau popeth. Dyna fe mae'r byd yn mesur i hapusrwydd. Ond mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, yr unig un sy'n gallu bod yn wir yn hapus yw'r Cristion. Os yw e'n gogoneddu Duw ac yn mwynhau presenoldeb Duw. Ond nid yw e'n drist ar y nodyn yna, just cyn i fi fynd ymhellach. Ond nid yw hwn yn rhyw ddisgrifiad erchill o'r eglwys heddi. Ni wedi clywed llawer amdano'r wythnos hon. Dwi'n credu dyma un o'r problemau fwyaf eglwys. Nid yw'r Cristnogion yn gwybod llawer am beth yw presenoldeb yr arglwydd o ddydd i ddydd ac yn ein hoedfawn. Presenoldeb yr arglwydd, mae wedi mynd bron iawn, dyw e? Sawl un sydd yn gwybod rhywbeth
rhywbeth am bresenoldeb yr arglwydd. Ac felly, gellir bron iawn dweud, mae hyn oedd y Cristion yn dod yn fer fan hyn, achos os ni'n fodlon i'n yr oedfa hon, os allwn ni ddweud hyn, dwi'n fodlon gadael yr oedfa hon bore yma, heb deimlo presenoldeb Duw, yna allwn ni ddweud hyn, i chi ddim yn hapus. Ac yna rhaid gofyn, ydych chi'n Gristion? Nawr wrth gwrs, gellir chi fod yn Gristion, ond i chi yn wedi hen gwrthgilio. I ni ddim yn agos i ble ddylen ni fod. Os nad yw presenoldeb yr arglwydd yn llenwi'r lle yma, a bod ni'n mwynhau presenoldeb yr arglwydd, yna sut fedrwn ni ddweud bod ni'n hapus ein byd ni? Achos gwyn ein byd ni os i ni'n mwynhau presenoldeb yr arglwydd. Dyma beth sy'n rhoi gwir hapusrwydd. Ond mae'r Cristion yn fodlon mynd trwy oedfa wedi clywed yr athrawiaethau cywir heb bresenoldeb yr arglwydd yn ei lawnder. Mae hwnna'n dragedi o'r fwyaf, ond yw e? Gwyn ei fyd y gŵr, ac yna mae'n mynd ymlaen i ddweud wrthyn ni beth yw'r un sydd yn gwyn ei fyd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwynfyd y Cristion. Yna ymhyfrydwch y Cristion ac yn olaf yn drydydd cadernydd y Cristion. Dyma cwestiwn i ni. A ydyn ni yn dod yn agos at y disgrifiad yma? Mae hwnna wir yn cwestiwn i ni. A fedrwn ni ddisgrifio ni fel hyn ac i'r ceisiwr, achos y neges trwy ras Duw, dyna beth dwi'n gobeithio, pa mor bynnag mor hir fydd na neges yn dod o'r pwlpid yma, ni byth yn gwybod nag i ni. Ni ddim yn gwybod. Yn sicr byddai'r byd a'r eglwys yn dweud, na, peidiwch ar roi'r neges yma mwyach. Ond tra fod yr arglwydd roi nerth i bregethu gair Duw, rhaid gofyn hyn i ni. A odyn ni'n dod yn agos at hwn? Dyma yw Cristnogaeth. Ac os yn ceisio, dyma'r cyngor i chi o fel dylech chi geisio'r arglwydd. Yn gyntaf, gwynfyd y Cristion. Gwyn ei fyd y gŵr, ni rodia yng nghyngor yr aniwiolion, ac ni saif yn ffordd pechadurion. Mae'n nod yn diwedd. Mae hwn yn anghywir yn ôl Cristnogaeth Cymru heddi, a gweddill y byd. Dwi ddim yn ei synwyr. Hyd yn oed y salm gyntaf. Gwyn ei fyd y gŵr, ni rodia yng nghyngor yr aniwiolion, mae'r Cristion modern yng nghyngor yr aniwiolion drwy'r amser. Does dim gwahaniaeth rhwng y Cristion a'r byd bellach, mae'n mynd ymlaen. Ac ni saif yn ffordd pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa'r gwatwarwyr. Sawl Cristion sydd yn eistedd yng nghanol y byd, yn llawn, yn ei gwawdio a'i casineb tuag at yr efengil. Yna lawer un. Chi'n ei weld ar y ffonau symudol, chi'n gweld lluniau yn nhw'n hysbysebu be maen nhw'n neud. Maen nhw'n dangos i gwisg y Cristnogion modern yma. Maen nhw'n dangos i gwisg nhw, maen nhw'n dangos beth sy'n ei llawn nhw, maen nhw'n dangos ble maen nhw'n mynd, i'r cyngherdau maen nhw'n mynd, ac mae'r holl feddw dod ar anfoesoldeb yna. Ac mae'r Cristion yn dweud, dyma fi mwynhau fy hunan yng nghyngor yr aniwiolion ac yn eisteddfa'r gwatwarwyr. Ac maen nhw'n galw hunan yn Cristnogion. Be sydd wedi digwydd? Ac i ni'n dweud, wel, pwy ni i gwestiynu? Sa ni'n gallu gwestiynu nhw? Ni'n feirniadol. Gai ofyn i chi, ydych chi am wybod pwy yw'r sawl sydd yn wyneb byd? Y rhai sydd yn gwybod beth yw gwir hapusrwydd, ydych chi eisiau gwybod na? Falle bod na rhywun sy'n ceisio ac yn dechrau o'r diwedd trwy ras Duw, wedi dechrau cwestiynu. Ble mae fy enau di? Ydw i yn Christ? Ydw i'n saff? Ydw i'n Gristion? Neu falle erioed wedi ymddiddori ac nawr yn ymddiddori. A maen nhw eisiau gwybod beth yw gwir Cristnogaeth. Mae'r Salmydd yn disgrifio'r Cristion fan hyn, yr un sydd yn wyneb fyd. Yn sicr beth ni'n gwybod yn ôl y Salmydd, mae'r Cristion i'r gwrthwyneb i'r aniwiol. Ond diwedd mae'n ei synwyr, mae e fod i'r gwrthwyneb i'r aniwiolion, sef y rai sydd am addoli Duw. Dyna yw'r gwrthwyneb. Dyna y Cristion, nid yw fel y byd yn cau y drws ar Dduw. Dyw'r Cristion ddim yn cau'r drws ar Dduw. Hynny yw Duw y Beibl. Efallai mae'r aniwiol yn grefyddol, wrth gwrs ni'n gwybod hynny, mae'r aniwiol yn grefyddol yn aml, mae yna gymaint o grefyddau'r byd, ac maen nhw'n aniwiol, yn credu mewn Duw. Maen nhw'n honni ei bod yn plygu lawr i Dduw, ond nid Duw yr ysgrythyr. Nid yw'r rhain
yn hoffi'r efengyl. Ffaith i ni, y mae crefydd Cymru yn casau'r efengyl. A bydden nhw'n cytuno â chi. Bydde crefyddwyr Cymru, a Lloegr, yr Alban, Iwerddon, America, Ffrainc, unrhyw le, gyd yr un peth, ond sicr yma yng Nghymru, gan mwyn yng Nghymru. Bydde chi'n siarad yn nhw, mi fydden nhw'n dweud bod nhw'n casau'r efengyl, fel i ni'n eich pregethu di. Bydden nhw'n dweud bod beth i ni'n pregethu fan hyn yn llwyr atgas. So, ni ddim yn siarad allan o'i lef ni ddim yn dweud rhywbeth bydden nhw ddim yn hapus ag e. Bydden nhw'n dweud na, dwi wedi dweud y sawl gwaith o'r pulpit fan hyn, yn cofio blynyddoedd yn ôl, pan yn siarad gyda rhywun a rhyw ysteddfod oedd e, pan ni'n newydd oedd yn Gristion yn 19 mlwydd oed, yn rhoi tract allan i rhywun, a sut yn y byd oedd y person yma'n gwybod pwy o'n i, dwi ddim yn gwybod, ond fe dweded oedd e rhywbeth am emyn fy nhad, a fe wylltiodd e'n gacwn bod yr emyn wedi cael ei ysgrifennu ac yn cael ei ganu dôn Cymreig. Roedd e mor grac bod yr emyn yma ac roedd e'n borffor a chasineb. Yn poeri fy ngwyneb i. Oedd e siwr fod tua 160 mlwydd oed. Ac o'n i'n 19. Yn gwahodd rhywun i ddod i oedfa Gristnogol. Dyna i chi disgrifiad eitha teg o lawer pan yn dod wyneb yn wyneb ar fengil, yn casau'r efengyl, chi'n sôn am yr ail enedigedd, ni'n ei casau e. Mae'r aniwiolion yn casau, gallen nhw fod yn grefyddol, ond maen nhw'n casau'r efengyl. Gwelir yr anghredadyn, yr aniwiol, y sawl sydd yn codi dwrn ar Dduw, maen nhw am ddilyn eu llwybr eu hun. Mae'r aniwioldeb, beth ni'n gwybod yw hyn, mae aniwioldeb yn arwain at bechodau o bob math. Os rhywun yn aniwiol, yn cael drws yn glep ar Dduw, y gwir Dduw hynny yw, nid duwiau eraill, y gwir Dduw, fe fydd yn arwain at bechodau. Ac yn y salm yma, efallai'n disgrifio rhai sydd yn mynd at bechodau eithafol, erchill, tywyll, brwnt. I rai sydd yn benderfynol o ddilyn y llwybr yma yn gallu arwain at bob math o bethau, ond gwelir pob un, maen nhw'n dilyn rhyw lwybr dewisiedig ei hun, gan gadw'r efengyl allan. Ond beth mae'r pechod yna wneud yw, mae'n caledu'r galon. Mae'r aniwioldeb yn arwain at bechod, a mae'r pechod yn arwain at caledwch. A pan mae hwnna'n digwydd, mae'r gwawdio'n dod mewn. Chi'n gweld y camau, aniwioldeb, paid sôn wrtha i am yr efengyl, am Grist, fel yr unig ffordd. Mae hwnna'n arwain at amryw o bechod ac i rai ac i lawer i bechod eithafol. Ac yna mae'n arwain at watwar, mae'n arwain at ddirmig a gwawdio Duw, gwawdio'r efengyl, mae'n troi at gael syneb llwyr. Ond be mae Salm1ad1 yn dweud? Nid felly'r Cristion. Yr rhai sydd yn gwyneu byd, yr rhai sydd trwy ras, sydd wedi dod i weld beth ydyn nhw o ran natur, maen nhw wedi dod i weld trwy ras eu bod nhw'n bechaduriaid, ac maen nhw wedi gweld i balchder a'i pechodau am yr hyn ydyw, a dyw'r rhain, be mae'r Salm1ad1 yn dweud, dyn nhw ddim eisiau aros yn eu pechod. Hyd yn oed, cyn dod yn Gristnogion, mae e fel bron iawn yn disgrifio'r broses, mae'r rhain yn edifarhau. Maen nhw'n troi oddi wrth i pechod, dyn nhw ddim eisiau aros yng nghwmni'r gwatwarwyr, y rhai sy'n pechu, y rhai sydd yn aniwio, rhai sy'n cael drws yn glep ar yr efengyl. Ac mae'r Cristion, neu'r un sy'n ceisio, ond y Cristion fan hyn, mae e yn cadw i ffwrdd o hyn. Rhain sydd wedi harwain gan yr ysbryd glân i geisio'r llwybr cul. Dwi ddim yn naturiol, nag yw. Dwi ddim yn naturiol i unrhyw berson ceisio'r llwybr cul. Mae'n hirt yn dwi. Pwy fydde'n meddwl yn iawn bwyll, dwi am fynd ar y llwybr cul. Y llwybr yr efengyl. Mae'n beth sy'n groes i ni, mae'n atgas i ni. Ond dyma beth sy'n digwydd, pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n arwain yr enaid at y llwybr cul. Mae'n arwain yr enaid at y groes. Mae'n arwain yr enaid at Grist ei hun. Dwi hwn ddim yn naturiol, ond dyna pan mae'r ysbryd glân ar waith.
A dyw'r Cristion nawr ddim am fod ar hyd y ffordd llydan gyda'r pechaduriaid. Nid ydynt am fod yn rhyw y sawl sydd yn sgwrsio am amryw faterion ac yn gadael Duw ar y fengil allan o'r pwnc. Chi di bod na do ar fore di llun. Sawl un sy'n siarad yn y gweithle am yr oedfa gafoch chi ar y sul. Sawl un o'r bobl, os ych chi'n ifanc, sawl un o'r bobl ifanc bydde a diddordeb i ddod i cwrdd pobl ifanc. Geistedd lawr am awr gyfan yn gwrando ar astudiaeth Feibledd. A canu emyn. Maen nhw'n edrych arnoch chi'n hirt. Pam byddech chi'n neud y fath beth? Pam ych chi'n treulio trwy'r sul? Pam ych chi'n dod wythnos o'ch gwyliau? Chi wedi cymryd wythnos oddi ar eich gwaith i ddod i gynhadledd i wrando ar bregeth pnawn nos, trwy'r wythnos, pam byddech chi eisiau gwneud y fath beth? A clywed rwy'n yn pregethu am sancteiddrwydd Duw a'i bresenoldeb ef, pam byddech chi eisiau gwneud y fath beth? Ond mae'n wirth yn diwe, achos mae'r Cristion eisiau bod fyna. Mae e am fod mor bell o'r sain y byd. I chi wedi bod, os chi wedi cael gwahoddiad am bryd o fwyd ar ddiwedd tymor, amser Nadolig gyda cydweithwyr. A dwi wedi bod sawl gwaith, a dwi wedi mwynhau ar hanner awr gyntaf, a chi'n eistedd lawr, a chi'n sgwrsio â nhw, a lot o bobl hyfryd. Ond dyma'r broblem yn aml, ar ôl cyfnod, mae'r sgwrs yn dechrau mynd yn anodd, achos mae'r diddordebau'n amrywion. Ar os nhw'n hoffi chwaraeon, falle bydd ni'n siarad am y rygbi, neu pêl-droed, neu criced, am gyfnod, ond dwi'n hyn a hyn gallu siarad am hwnna. A wedyn am beth am wyliau, siarad am wyliau, wedyn maen nhw'n dod ar ddiod feddwl mewn hefyd, a nawr mae'r sgwrs yn mynd yn hirt. Yr eiliad mae ambell i ddiod feddwl yn cael ei hyfed, mae'n mynd, ac eich chi ddim yn gyffyrddus yn ei cwmniaeth nhw, nag eich chi. Ni ddylai'r Cristion fod yn gyffyrddus yn ei cwmniaeth nhw. Mae angen mynd yn reit gloi. Ac ambell waith chi methu mynd at nhw ta beth yn y lle cyntaf, achos maen nhw wedi trefnu'r pryd o fwyd mewn clwb nos neu rhywbeth. Ac felly dyw'r Cristion ddim yn gyffyrddus, dyle fe ddim fod, ond sawl Cristion sydd yn gyffyrddus yn y clybiau nos yma. Llawer gorfod. I ddweud y gwir i chi, mwyafrif o Gristnogion, dwi'n dod ar eu traws nhw'n ddigon hapus ei byd, yn ymuno gyda'r byd. Mae'n eich i feddwl, dyn nhw wedi darllen y Salm gyntaf. Dyw'r Cristion ddim yn gyffyrddus na. Mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yn yr enaid. Mae'r un sydd yn dechrau ceisio, yn dechrau teimlo'n anghyffyrddus yn y byd. Dwi ddim yn teimlo bod e'n gytrefol, mae yna rhywbeth sydd o'i le. Maen nhw'n siarad, maen nhw'n rhegi, maen nhw'n feddw, maen nhw'n siarad am bethau anfoesol, maen nhw'n gwisgo'n anfoesol. Neu maen nhw'n siarad am 2-3 awr, a does dim cyfeiriad at Grist o gwbl, ac eich chi ddim yn teimlo'n gyffyrddus. Ond mae'r Cristion am fod ymhlith y saint. Mae'r Cristion yn dwlu fod yn yr oedfa. Wel, fe ddyle fe fod. I ddweud y gwir, mae'r Cristion yn torri galon pan yn clywed y byd yn gwawdio Crist. Does dim lle yn ei sgwrs i byrdau person Duw. Cofio unwaith yn cyfeirio mewn rhyw sgwrs am ryw fath o foesoldeb a'r tuedd ymhlith mwyafrif o bobl yw cydfyw. A pan dwedes i ble o'n i'n sefyll, ath y lle'n dawel. Ac o'n i'n gallu deall pam, o'n i'n mynd beirniadol ohonyn nhw, achos o'n nhw erioed wedi clywed bod y fath foesau yn bodoli. Dwi'n mynd dweud nes i ddim yn dweud yn beirniadol. Dwi'n mynd dweud y safiad, ac oeddech chi'n gallu gweld ar ei gwyneb nhw, doeddwn ni ddim yn gwybod bod unrhyw un erioed wedi credu bod angen priodi'n gyntaf. Dyna pa mor bell mae Cymru wedi mynd. Ac i'r Cristion yn torri galon i glywed bod chi'n gweld y pechod yn rhemp. Gai ofyn os oes yna rhywun sy'n gwrando sydd yn ceisio, sydd yn dyheu am sicrwydd cadwedigaeth. Mae rhywun sydd yn gwrando yn dweud, dwi am gwybod beth yw gwir Cristion. Falle bod nhw'n grefyddol, ond maen nhw'n gwybod does dim heddwch â nhw a Duw. Dyn nhw ddim yn mwynhau presenoldeb yr arglwydd. Yna'r cyngor amlwg ydyw hyn.
peidiwch a cael eich denu gan y byd. Dyna'r cyngor byddwn ni'n dweud yn gyntaf, peidiwch. Os yw'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith ynddo chi, ddyle hyn fod yn dechrau amlygu ei hun. Dyle fe ddod yn amlwg. Byddwch chi'n dechrau teimlo'n anghyffyrddus. A'r cyngor yw hyn, cadwch I ffwrdd o'r mannau sydd yn niweidio'ch enaid. Cadwch eich pellter o'r sawl sy'n ddirmygus ac yn gwawdio. Ni ddim yn dweud pidwch a siarad yn nhw. Ni ddim yn dweud byddwch yn gas iddyn nhw. Pidwch a wneud y fath beth yna. Mae angen dangos cariad, mae angen bod. Ond peidiwch a cael eich dylanwadu. Peidiwch a rhoid eich hun yng nghanol lle fydd na niwed eich enaid chi. Mae wahanol pan ych chi'n y swyddfa neu yn y stafell athrawon neu beth bynnag yw e. Mae wahanol fyna gambell. Mae rhaid codi fyny a mynd. Ond mae wahanol I fynd I ganol clwb nos. Neu rhyw ddarlith sydd yn mynd I sôn am rhyw agwedd o wleidyddiaeth neu beth bynnag sydd yn llawn o'r byd, cadwch I ffwrdd o pellau'r byd yma sydd ddim yn denu chi at Grist. Cyngor I ni roed I chi, gosodwch eich hun ar hyd y llwybr lle byddwch yn clywed am Dduw. Ac yw'n torri'ch calon chi wythnos diwetha. Ni ddiolchgar am y rhai a ddath. Ond am dristwch i'r rhai oedd heb awydd I fod yn gwrando ar bregethu'r Efengil. Achos dyna'r lle gorau i'r Cristion ac i'r ceisiwr. Does dim lle gwell. Sawl un ni'n gwybod amdano yn dweud, na fydde diddordeb nhw'n dod o un oed fel 2, 3, 4. Dyma lle sy'n eisiau bod. Boddwch eich hun yng nghyw yr Efengil. Dyna lle chi eisiau bod. Prynwch lyfrau sydd yn cyhoeddi'r Efengil, darllenwch gair Duw, ewch at Gristnogion, dyna'r lle sydd orau i'r enaid. Dyna beth mae'n dweud. Gosodwch eich hun o dan bregethu Crist croeshoeliedig. Dwi ddim yn gwybod faint o hwnna sydd yn digwydd mwyach. Mae angen clywed am y gwaed. Gwaed Crist yn llifo i'n golchi ni'n la. Mae angen clywed am Iesu Grist ar y groes yn cael ei ladd yn ein lle ni. Mae angen clywed am Dduw y Tad yn cosbi fab yn fy lle fi. Mae angen clywed bod Iesu Grist wedi atgyfodio'r bedd a choncro bedd a Satan a giffen a'n pechod mwyn ennill a chawdwraeth I ni. Dyna lle chi angen bod. A dwi ddim yn gwybod faint o lefydd efengyled sy'n ein hwnna mwyach. Mae'r Cristion i'r gwrthwyneb i'r byd. Ac os ych chi'n ceisio, gosodwch eich hun ar hyd y llwybr yma. Gwyn neu fyd y gŵr ni. Mae'r gair bach ni na mor bwysig. Gwyn neu fyd y gŵr ni rodio ynghyngor yr anniwiolion. Ac ni saif yn ffordd pechaduriaid. Ac nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr. Peidiwch a bod na da chi. Rhedwch am eich bywyd. Beth nath Dafydd dweud wrthyn ni? Mae wedi dweud hyn yn do? Salm 51, fe dorodd ei galon pan sylweddolodd e. Fe nath e sylweddoli pan nath e bechu. Bod e wedi pechu achos oedd wedi gadael ei hun yn y lle iawn. Fe nath e di farhau. Dyna beth I ni am. Dyle Dafydd ddim wedi roed ei hun yn eisteddfa'r gwatwarwyr, yn lle anfoesoldeb, yn gwybod yn iawn bod e'n mynd I weld rhywbeth na ddyle fe, ac fe arweiniodd e at bechod. Ond trwy'r ras Duw, fe ddath I edifeirwch, fe welodd ei bechod. Peidiwch a rhoed eich hun yn y lle anghywir. Y lle I fod yw o dan gliw yr Efengil. Gydwch chi symud ymlaen. Beth yw yn ail ymhyfrydwch y Cristion? Chi eisiau gwybod beth yw Cristion? Dyma yw Cristion I chi, adnod 2. Ond sydd ei ewyllus yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrion I gyfraith e ddydd a nos. Mae mor wahanol i'r byd yn diwe. Mae hwn mor wahanol i'r byd. Dyma'r Cristion I chi, ac os I chi'n ceisio, dyma beth sydd eisiau chi geisio. Yr un sydd yn wyn ei fyd, mae mor wahanol I diwellwch y byd yr anniwiolon. Mae yr anghredadyn yn gwrthod cyfraith Duw. I ddweud y gwir, mae pawb yn gwrthod cyfraith Duw, achos I ni'n bechaduriaid.
pa mae Duw ar waith trwy'r ysbryd glân, trwy ras. Dyna pi mae newid yn digwydd. Mae'r anghredadyn yn creu cyfraith o'i ddewis ei hun. Ond maen nhw'n neud na trwy amser. Mae pob un. Mae pob un yn creu cyfraith ei hun. Pi'n grefyddol a'i fideo, maen nhw'n creu cyfraith ei hun, yr un maen nhw'n hapus gydag e. Yn sicr, mae yna le yng nghyfraith yr anghredadyn i'w falchder ei hun. Maen nhw wedi creu cyfraith sydd yn gadael lle i'w balchder nhw, achos maen nhw eisiau edrych yn dda. Maen nhw'n gwneud yn siŵr fod eu cyfraith nhw, bod nhw'n gallu cadw'r gyfraith. Maen nhw'n gwneud yn siŵr bod nhw yn gallu cadw'r gyfraith. Ond nid felly'r Cristion. Mae cyfraith yr arglwydd yn bopeth i'r Cristion. Nawr, gadewch i ni cyn i ni fynd rhag ond bod rwy'n wedi camddeall. Mae cyfraith Duw yn bopeth i'r Cristion, nid ar sail ei fod yn gallu cadw'r gyfraith. Dwi ddim yn gallu cadw'r gyfraith. Does neb yn gallu cadw'r gyfraith. Gan ei fod yn gwybod na Duw yn gallu dod yn agos i gadw unrhyw ran o gyfraith Duw, ond mae e dal yn ymhyfrydu yng nghyfraith Duw. Mae'n swnio'n od yn diwedd. Ond dyma pam mae'r Cristion yn ymhyfrydu yng nghyfraith Duw i ddechrau gyda y gyfraith dangosodd iddo i bechod trwy ras Duw. Mae'n gweld bod wedi dod yn fyr. Mae fel ysgol feistr, mae fel athro. Ac mae'n diolch i Dduw am y gyfraith. Mae'n diolch am waith yr ysbryd glân yn agor i lygaid. Mae'r gyfraith wedi dangos iddo i fethiant, ond mae yn ymhyfrydu yn y gyfraith. Pam gan i Iesu Grist gadw'r gyfraith yn ei le. Pan i ni'n clywed am y gyfraith, i ni'n gwybod, ni'n dod mor fyr o'r gyfraith, ond beth mae'r Cristion yn dweud, na, arhoswch. Mae Iesu Grist wedi dod lawr i'r byd, ac fe gadwodd e'r gyfraith yn fy lle fi. Ac felly dwi'n llawenhau yn y gyfraith. Dwi ddim yn gallu cadw'r gyfraith, ond mae Crist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle fi. Mae hwnna'n neud i'r Cristion teimlo mor llawen. Mae'n teimlo i bechod, mae'n teimlo i fryntni, ond mae'n edrych ar Grist. Ac mae'n gweld yr wyt ti wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Crist yw ei gyfiawnder. Mae wedi dod yn y difar a droed y groes. Dyma'r Cristion, mae'n wedi cofio bod e wedi dod yno, ac yno fe wel Iesu Grist yr un cyfiawn ar y groes. Mae'n gweld Iesu Grist a'i ddwylo pur ar led, a mae'n edrych ar Grist, falle trwy pregethu'r gair. Mae'r ceisiwr neu'r Cristion yn gweld, mae wedi dod yn teimlo i bechod, ac yna mae wedi clywed, mae Crist wedi cadw'r gyfraith. Ond nawr mae ar y groes, a mae ddwylo pur ar led. Mae'n cael ei gosbi yn fy lle fi, ond mae'n cael ei atgoffa. Ond mae Iesu Grist wedi bodloni'r tad. Mae wedi cadw'r gyfraith i ti. Ond nawr ar y groes, mae'r tad yn mynd i gosbi fe yn lle ti. Dyna pam mae'r Cristion yn hapus. Mae Iesu Grist yn cael ei gosbi gan yr tad am fy mhechodau fi. A chi, a phob un o'r saint ar hyd hanes y byd. Mae Iesu Grist wedi cymryd y groes, y gosb. Fe roddodd ei fywyd trostom. Dyma sydd yn lloni'r Cristion. Dyma pham yn y llyfr Emynau siwr fod gorau a fiodd a sydd yn llawn Iesu Grist ar groes, yn llawn o'r Efengil. Pam? A fe glywon ni fwythos diwetha. Pam fi diwygiad yn dod, ni'n gweddio daw. Crist fydd yn cael ei ddyrchafu ar groes. A dyna beth sydd yn lloni'r galon. Dyna beth sy'n lloni'r Cristion. Yr Efengil yn Iesu Grist, mae'r Cristion yn dyheu i glywed gymaint y gallai am ei waredwr. Mae'n ymhyfrydu yn y gyfraith. Pam? Nid achos bod e'n dweud, allai gadw'r gyfraith. Dwi'n yn gallu cadw'r gyfraith, ond mae Iesu Grist, mae'n atgoffa fe o Grist. Mae Crist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Fe dalodd y pris am fy iachawdwriaeth. Mae galon yn llawenhau wrth ystyried ei waredwr, ei dduw, ei Grist. Mae e nawr yn myfyrio dydd a nos ar y materion yma. Mae'r Cristion yn myfyrio dydd a nos ar Grist.
achos Crist sydd wedi talu'r pris. Ac oherwydd Iesu Grist, i ni'n mynd i'r nefoedd. Ac oherwydd Iesu Grist, does dim damnedigaeth dim mwy. Does dim cosb i'r Cristion. Dyma beth sy'n llonnu'r Cristion. Dyna beth sy'n achosi'r Cristion eisiau dod i'r cwr gweddi. Dyna beth sy'n achosi'r Cristion ifanc i ddod i'r cwr pobl ifanc. Dyna beth sy'n achosi'r Cristion i ddod i gynhadledd. Dyna beth sy'n achosi'r Cristion sydd yn fodlon dod pnawn di Sul pan mae'n amser blinedig ac yn y bore ar nos. Dyna beth sy'n achosi'r Cristion dweud, na, fe gai orffwys to. Dwi am ddod i glywed am Grist, dwi am ganu am Grist, dwi eisiau helpu'r gweddill i ganu ei glodydd e. Mae mor drist ond yw ambell, waith mae fy llais i bron yn mynd, ond dwi'n gwybod mae rhaid fi ymdrechu cyn y bregeth i ganu niwch, achos dim llawer o'n i yma. I ni eisiau dangos i'r arglwydd, i ni'n canu dy glodydd, ond mae cyn lleied yn i ni'n goffa canu llaeth, mae llais i bron yn mynd cyn dechrau bregethu, a dwi'n ofni ti'n mynd bach, bydd fi dywelu lawr ti'n bach, ond gyda fi meddwl na, i ni am canu pam, i ni am gyd addoli i ganu clodydd i Grist. Dyna be mae Cristion, dyna yw'r Cristion. Mae e'n mor falch bod ei enaid yn saff i tragwyddoldeb. Mae e'n bopeth iddo. Ac nawr mae am ddilyn y llwybr cyfiawn. Dyna pa mae'r gyfraith yn bopeth iddo. Nawr mae'n arwain at eisiau byw i ogoneddu Duw. Mae wedi deall y gyfraith, allai ddim cadw'r gyfraith, mae Crist wedi cadw'r gyfraith i fi. Ond nawr yng Nghrist dwi'n gallu ymdrechu i fyw i ogoneddu fe. Ac mae gyfraith e'n bopeth i mi. O Dduw graslon, helpa fi fod beth ddylsyn ni fod. Felly mae'n edrych i air Duw. Ac mae'n ymhyfrydu yng ngair Duw. Dyma sydd yn lloni calon y Cristion, ond nid felly'r byd na'r aniwiolion a'r proffeswyr ffals, nid ydynt hwy yn deall yr efengil, nid ydynt yn gyffyrddus yn gwrando am gris croesoliedig a'i ganlyniadau i chi'n ei gael yn dydyn ni, a mae bron bob capel ffyddol yn ei gael a mae yna rai sydd yna am flwyddyn neu 2 neu 5 neu 10 hyd yn oed, ond yna ryw ddwrnod yn dod pan maen nhw'n dod i ddeall yr efengil a beth i chi'n trial dweud, ac mae yna rhyw gasineb yn dod mewn ac maen nhw'n troi at lle gellir cael efengil ysgafnach. Dyn nhw ddim yn hymyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei efengil. Maen nhw'n myfyrio yn mewn efengil o'i gwneithuriad eu hunan mor aml. Ond y Cristion, mae am fod mor bir a'i waredwr. Fi'n gwybod gallai ddim fod, ond mae'n dweud, o Dduw, helpa fi. Cryfeddwyr ond dyn nhw'n hoffi Emynau Cymraeg, ond y dôn sy'n bwysicach nid y geiriau. Ond i'r Cristion, mae yna lawenydd yn canu mawl i Grist. Mae'r Cristion am fod yn ofalus am bob penderfyniad. Mae'r Cristion yn dweud, a fyddai'n dyrchafu fy ngwaredwr i wrth fynd i fan hyn, a gwneud hyn, a siarad fel hyn, a dewis hwn, a byw fyna. Mae bob penderfyniad. Os brynau di bach crand rhywle yn y wlad efallai, ond wedyn mae'n rhaid gofyn, ond oes, a fydd hwnna'n effeithio fi'n dod i'r capel? Ac felly mae'r Cristion dweud, well gen i cael lle gwaith, lle bach, lle brwnt, na bod fyna, mae'n lle crand. Pam? Achos yr enau sy'n bwysicach, dyna'r Cristion i chi. Byddai'n od iawn bydde rhywun yn ceisio iachawdwriaeth yn dweud bod nhw eisiau dod yn Cristion ac yna maen nhw'n mynd tua 500 milltir i ffwrdd o'r capel lle ffyddlon sydd yn coed yr efengil. Na, fydden nhw byth yn neud. Na, os oes rhywun yn ceisio, maen nhw eisiau bod na, ac i'r Cristion, maen nhw eisiau bod yn y lle gallu bod saffach i fy enau di. Dwi eisiau gwybod sut fedra i fyw. Gai ofyn, os oes yna rhywun sydd yn ceisio, sydd yn gwrando, yna cadwch i ffwrdd o'r hyn sy'n tanseilio cyfraith Duw. Cadwch i ffwrdd o gapeli sydd yn gwneud yr efengil yng Nghrist Iesu yn ddiwerth. Cofio clywed rhywun yn dweud hyn wrthai rhywbryd. Yn falch am rhyw aelod o'r teulu oedd wedi proffesu, os oedd yn proffes, go iawn. Wedi gwrthgilio, ond nawr yn mynd ôl i gapel. A dweud ble oedd y capel. A ddim enwi'r capel. A dweud, dwi'n llawenhau bod e'n mynd, a dweud, reit. Dwi'n llawenhau bod e'n mynd i unrhyw gapel. Ac o'n i'n meddwl, a yw'r efengil yn cael ei phregethu yno?
Sut gellir llawenhau os ych chi'n mynd i lle sy'n tanseilio'r efengil? Crefydd Phariseaidd yw hwnna. Deddfol, mynd i gapel, newid fy myd i tipyn bach, creu cyfraith fy hunan, a gwella, diwygio fy mywyd i, a mae popeth yn iawn. Ac Emynau yn mynd i uffern am dragwyddoldeb. Gwai nhw am roi seil bendith, lle mae'r efengil yn cael ei tanseilio. Cadwch i ffwrdd i'r cyngor. Dyna beth mae Salm1ad1 yn dweud. Cadwch i ffwrdd o grefydd sy'n pwysleisio gweithredoedd da. Ceisiwch yr hyn sydd yn helpu eich enaid i glywed am Iesu Grist, am ei fywyd, a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Be sydd yn achub enaid? I ni ddim ond dweud wrthoch chi bod Crist yn achub enaid, na ddweudwch chi sut mae'n achub enaid. Mae Crist yn achub enaid achos dath e'r byd a chadw'r gyfraith. Fe dath e'r byd mwyn cael ei gosbi yn fy llefi. Fe dath e'r byd mwyn marw yn fy llefi. Fe dath e'r byd mwyn dioddef cyfwerth uffern yn fy llefi. Dyna sut mae Crist yn maddau ac yn achub enaid. Dyna sydd yn peri i enaid i fod yn wyn ei fyd. A gwir hapusrwydd. Mae'r Cristion yn gallu mynd i gysgu yn y nos, yn gwybod bod ei enaid yn saff yn Crist. Mae'n gallu deffro yn y bore yn gwybod, dwi am fyw i ogoneddu Crist. Dyna beth mae Salm yn dweud, ond sydd a'i ewyllus yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio neu gyfraith ef ddydd y nos, os ych chi'n ceisio, dewch ar hyd y llwybr yma. Yn olaf yn drydydd, cadernid y Cristion, ni wedi gweld gwynfyd y Cristion, ni wedi gweld ymhyfrydwch y Cristion, ond mae yna gadernid i'r Cristion. Adnod 3. Ac fe a fydd fel pren wedi ei blannu ar lan afonydd dyfroedd. Dyma'r Cristion i chi. Yr hwn ar idd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa a pha be bynnag awnel fe a lwyddo. Am gadernid. Nawr, dros y blynyddoedd, dwi wedi gorfod tynnu o'r pridd yn yr ardd sawl planhigyn sydd â gwreiddiau twfn. Ac allai sicrhau chi mewn waith caled. Dwi wedi gorfod tynnu cloddiau. A sut yn y byd mae clawdd sydd yn edrych yn eitha simsam gyda'r fath wreiddiau. Maen nhw mor gadarn yn y llawr. Gyna torwyd coed yn yr ardd. Ac i weld gwreiddiau coed mawr. Maen nhw'n mynd mlaen am... Dwi'n gwybod ble. Ble maen nhw'n mynd. Maen nhw'n siwr fod yn cyrraedd Cerffili. Wel, dwi'n bell o tini. Falle cyrraedd Ystrad Mynach o tini. Y gwreiddiau maen edrych yn hirt. Maen nhw'n mynd. Maen nhw mor ddofn. Maen nhw mor fawr. Maen nhw mor gryf. Ond am ddarlun o'r Cristion. Yn aml, yn enwedig yn yr oes hon, i ni'n gallu meddwl, dwi mor wan. Mae'n safle mor unig ond diw e. Falle yn y teulu yn unig, falle yn y gweithle yn unig, falle yn y stryd yn unig, ac yn sicr fel eglwys ni'n gallu teimlo'n unig gyda cyn lleied. Ond yna chi'n cofio beth yw gwynfyd y Cristion. Ac ymhyfrydwch y Cristion. Ac yna chi'n cofio cadernid y Cristion. Achos fe a fydd fel pren wedi ei blannu ar lan afonydd dyfroedd. Dyna'r Cristion i chi. Dyma reswm y mae yn wyn ei fyd ac fe a fydd fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd. Mae Cristion mor gadarn, mor gryf, ni all dim symud y Cristion. Mae wedi wreiddio yng Nghrist Iesu, ond dyw e? Mab Duw, y Meseia ei hun. Hynny yw, mae wedi wreiddio ym mhopeth sydd yn wir am Grist. Dyma sail cadernid y Cristion. Mae dyfodol y Cristion mor sicr achos bod Iesu Grist yn berffaith, heb bechu erioed, ac wedi cadw'r gyfraith ym y lle.
Mae cadernid y Cristion mor sicr, mor gadarn oherwydd Iesu Grist farw yn fy lle. Mae wedi dweud wrthon ni bod wedi marw yn fy lle ar y groes. Mae wedi dweud wrthon ni, os ych chi'n dod at Grist ac yng Nghrist, ni fydd cosb byth am eich pechod gan iddo fe gymryd y gosb. Dyna cadernid y Cristion. Yn ei atgyfodiad mae cadernid y Cristion, achos mae'n gweld yn yr atgyfodiad fe gododd e fyny o'r bedd yn fyw. Bydau yn y bedd, bydde dim cadernid. Ond mae'r atgyfodiad yn rhoi'r fath cadernid y Cristion. Mae e'n fuddugoliaethus, mae popeth mae wedi wneud yn ei mwyn ni, a mae wedi llwyddo. A nawr mae'n eiriol yn y nef trosom ni. Mae'r safle mor gadarn. Ac ynddo ef cawn fywyd, mae'r dyfroedd bywiol yma, mae fer wrth lan ar afonydd yma'r dŵr bywiol yma, mae'r darlun yma, allan fi ymlaen a sawl agwedd ohono fe, ond beth ni'n gweld yng Nghrist mae popeth sydd angen. Crist yw popeth i'r enaid. Does dim byd sy'n gallu effeithio ar gadwedigaeth yr enaid, achos mae'r holl y faith a'r daioni, a'r dyfroedd, a phopeth yng Nghrist. Achos unwaith yng Nghrist, yng Nghrist hyd tragwyddoldeb. Mae yn ddiogel, mae yn dwy'n ffrwyth, mae'n dweud. E fe fydd y pren wedi blannu'r lan afonydd dyfroedd, yr hwnna rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa, a pha beth bynnag awn neu fe alwyddo, mae'n anhygol yn dwi. Ni ddim yn teimlo felly mor aml. Fe welir y Cristion. Mae hwnna mor wahanol i yr ffydd efengeledd fodern. Bron iawn yn dweud arhoswch degawd neu ddwy. Ac falle gwely rhywbeth. Pa mae gwirth yn digwydd? Dyma'r ddisgrifiad o'r Cristion. Mae'n atgoffa chi yn dweud o gadernid Rhufeiniad 8:1, nid oes gan hynny yn nawr ddim damnedigaeth, i'r rhai sydd yn Grist Iesu, yr rhai sydd yn rhodio, nid yn ôl y cnawd, eithir yn ôl yr ysbryd, i ni ddim eisiau bod gyda'r byd, i ni eisiau bod ymheth yr arglwydd, ni eisiau'r fe i'n harwain ni, harwain fi, helpa fi fod, ddylsyn ni fod, dyna'r Cristion i chi. Adnodau 28 ymlaen o Rhufeiniad 8. Na i ddarllen ac aros am beth i le. Triwch wrando, fi'n gwybod yn anodd pan mae rhywun yn darllen adnodau i chi'n gallu mynd i falle anghofio. Ond na i trial i ddarllen yn y ffordd gorau gallai mwyn i chi beidio golli fe. Adnodau 28 o Rhufeiniad 8. Ac ni a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni yr rhai sydd yn caru Duw, sef yr rhai sydd wedi galw yn ôl i arfaith ef. Am gadernid. Mae wedi addo ni. Popeth yn mynd i gydweithio. Dyna pa mae pethau'n mynd i lwyddo. Dyna pa mae ffrwyth yn mynd i fod ar ddalen, a mae'n dweud fan hyn, a'i ddalen i wywa, mae'n dweud na. Wrth gwrs, achos mae pob peth yn cydweithio am ein bod ni yng Nghrist. 29 o bregyd yr rhai ar agwybu, a ragluniodd fe hefyd i fod yn un ffurf a delw ei fab ef fel y byddai e fe yn gyntaf yn edig ymhlith brodyr lawer. A'r rhai a ragluniodd fe, y rhai hynny hefyd a alwodd fe, a rhai a alwodd fe, y rhai hynny hefyd a gyfiawnhaodd fe, a rhai a gyfiawnhaodd fe, y rhai hynny hefyd a ogoneddodd fe. Am gadernid, allwch chi ddim fod yn fwy saff na na. Os yw Duw, os yr arglwydd Iesu Grist yn neud hwnna i fi, gallai ddim fod yn fwy cadarn. Dwi'n fwy cadarn na'r goeden fwyaf fi oedd erioed. Fel Cristion, dim yn fi hun yng Nghrist. 31, beth gan hynny a ddywedwn ni wrth y pethau hyn. Os yw Duw trosom, pwy a all fod i'n herbyn. Mae yna ddigon, dwedes i'r rwy'n dydd o'r blaen. Nes i ddweud rhywbeth yn sy'n ofni bydden ni'n tramgwyddo rhywun, a wedyn meddyliais i, mae yna lyfr o A i Z gyda pobl sy'n cael eu tramgwyddo. A fydden ddigon parod i'n sefyll i'n herbyn ni. Ac mae'n eich di galon i chi, ac wedyn chi'n cofio. Os yw Duw trosom, mae'n rhaid i ni'n neud yn siŵr bod ni'n rhodio ar hyd i llwybr fe wrth gwrs. Pryder bod mor falch i feddwl bod ni'n iawn drwy'r amser. Ond pan i ni'n sefyll yn ffyddlon dros y gwir, a gweddio cawn ras i wneud hynny. Os yw Duw trosom, pwy all fod i'n herbyn?
Yr hwn nid arbedodd ei briod fab, ond ei tryddododd ef trosom ni oll. Pa wedd gyda gef hefyd na ddyru fe ni bob peth, mae fel yr Salm. Pwy ar i ddim yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau. Dyna pam i ni mor gadarn. Duw sydd yn ein cyfiawnhau. Pwy yw'r hwn sydd yn damnio? Crist yw'r hwn a fi farw. I yn hytrach yr hwn a gyfodwyd hefyd. Yr hwn sydd ar ddeheulaw Duw. Yr hwn sydd yn erfyn trosom ni. Mae e wedi atgyfodi. Mae e yn eiriol trosom. Dy Cristion yn teimlo'n wan ambell waith. 35. Pwy yn gwahana ni oddi wrth gariad Crist, a'i gorthrymder, neu ing, neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu embydrwydd, neu gleddyf, megis y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n dir ydys yn ein lladd ni ar hyd y dyd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa, eithir yn y pethau hyn oll ydym yn fwy na choncwerwyr, trwy'r hwn yn carodd ni'n fwy na choncwerwyr. Canis y mae yn ddiogel gennyf, na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Christ Iesu ein harglwydd. Dyna'r pinnacle ar y diwedd, mae'r cyfan yn Iesu Grist. Does dim syndod bod y Salmydd yn dweud ac fe a fydd fel pren wedi ei blannu ar lan y fonydd dyfroedd. Yr hwn a rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen i wywa, a pha beth bynnag awnel, fe anwydda. Felly pa mae Satan yn peri ni ddigaloni, beth i ni'n wneud? I ni'n atgoffa fe, i ni yng Nghrist. Gadewch i ni fynd nôl i'r cwestiwn, ydych chi'n ceisio? Os nad ydyn ni yma, a mae Crist yw popeth i ni. Os nad ydyn ni'n ymhyfrydu yn ei gyfraith ef ddydd y nos. Yna rhaid gofyn, ydyn ni wedi gwrthgilio neu rhaid gofyn ni, ydych chi erioed wedi dod wrth droed y groes? A beth ych chi fod i wneud? Rhowch eich hun yn y lle cywir. Gofynnwch helpa fi o Dduw. Caf yng nghlistau o'r gwatwar sy'n digwydd ar gwawdio. Caf yng nghlistau o bleserau'r byd. Helpa fi dod i'r man, arwain fi ble mae'r efengyl yn cael ei ffrigethu. A pan dwi'n dod i gliw yr efengyl, arwain fi at droed y groes. Achos dyna lle sydd eisiau bod. Achos dyna lle mae'r Cristion. Mae'r Cristion wrth ei fodd, wrth droed y groes. Mae'n wyn ei fyd. Dyw e ddim fel y byd. Mae'n wyn ei fyd, gan ei fod yn ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, gweithio'n rymus yn ein dyddiau ni. I ni'n gweddio byd ysbryd ar waith yn agor llygaid y neidiau i weld ei hangen am Grist. Ac o Dduw, gad i fwy i ddod i ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac y bydd ei bywydau yn llawn llawenydd ac hapusrwydd gan ei bod yn gogoneddu Duw ac yn dyfwynhau di. Ter dyn plith. Gweithia'n rymus unwaith eto. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu yr emyn rhif 526. 526, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. 526 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ei ras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.